Oga Tukur, my sincere apologies to your unfortunate loss. Thank you, Kubala. Oga Tukur, for the heartbroken Chelsea fans wey dey out there, wetin you wan tell dem? I know say dem dey vex. Even me sef dey vex. But I wan take this opportunity take promise dem say Chelsea go come back stronger next season. Chelsea no go come back stronger anything. Na like this we go dey dey. As far as say I no be first choice goalkeeper. Wetin you dey do for here? Shebi I tell you say you no go carry this trophy. This your disrespect don too much. Wetin you go do? You wan flog me? I don chop koboko tire. You see this book, ba? I don read am finish. No koboko fashioned against my nyash shall enter. Oh, so you think say you dey immune to punishment? My nyash dey immune to your koboko. To kneel down and drive bike, I don dey do that one since nursery one. To chop bench, that one na my daily bread. Nothing you fit do wey go pain me. You dey challenge me? Just put me for inside starting lineup. I no go disturb you. Over my dead body. You don too fuck up. Of course I fucked up. Who never fuck up? Hands in the air. You no get sense o. Even as you raise am now, you don fuck up. So you think say I no fit upgrade my punishment? I don hear wetin Coach Arteta dey do him boys. Thank God say he no get ammunition. Your own don finish for this club. Na all of us go suffer am. We die here. Nonsense. God forbid this virus. In short. Hello, Tukur, how far now? I no well. Wetin happen? I get virus for my squad. Why you come dey alert me? In order to destroy the virus, I go need some of your ammunition. Oh, how many times I go tell you now? I no dey give people my arsenal. But na emergency situation. That one no concern me. Okay, what if I rent am just for 2 days? Wetin you wan use pay me? 10 plates of mami wobi nkwobi. E be like say paralysis of the medulla dey worry you. But Lampard tell me say na wetin him dey use collect gun for your hand. So I don turn to nkwobi addict for una eye, abi? Na nkwobi I wan use dey maintain my arsenal in good condition. Abeg, if you no get hard currency, like dollar or pounds, or Lewandowski, just cut call. No worry, I go give you dollar or pounds. The other one na wishful thinking. Okay na, I dey wait. Oga Klopp, congratulations on top your second trophy of the season. Thank you, joor. More still dey come. You be Liverpool fan? No, sir. Why na? You dey less privileged? I no understand, sir. In layman's term, you dey fan Arsenal or Man U? No, sir. You like cobwebs? No, sir. If you no like cobwebs, better come fan Liverpool o. Okay, sir. Oga Klopp, you still get hopes to carry the Premier League? I don already talk to Gerrard. He go help me do one or two for that match. What of Champions League? Something wey I don already carry. The trophy spirit dey Anfield already. We dey wait for the kpako. Coachie, I fit borrow the trophy? Wetin you wan carry am do? I wan use am. Use am do wetin? I dey thirsty, sir. Bottle water no dey? I wan drink water from inside the trophy. You well so? Water inside trophy dey sweet pass water inside bottle, sir. You no well o. But Coachie. Comot for here, joor. You wan drink water inside trophy.